subito. Oh, cazzo, prova. Eco! Madona, che erori! No, in casa dove ero? Oh, Madona, la vedo.